Hey, Chris and all. I bin heute with a 101 Second Reviews of VR Films heddiw yma. Dwi'n siarad amdan hwn. The Equalizer 2, Denzel yn ôl, fel Robert McCall, sydd yn fwy... Sydd yn rhywbeth yn bod, dwi'n gweld rhywbeth yn digwydd, rhywbeth drwg yn digwydd. Fe ddim yn gadael o fynd. Mae'n mynd i sortio fe allan. So ddim gwahaniaeth i'r ffilm cyntaf yn y ffordd yna. Ac yn hwn, mae'n rhywbeth i digwydd yn ei ffrindiau fo. A dwi'n ddim yn ddistag gwmpas yn deithi hyn. So be, mae'n o'r reit. Mae'n anghofio amdani. Oce, reit. Okay, right, The Equalizer 2, Denzel yn ôl, Antoine Foucault, y cyfarwyddwr yn ôl, gwrs y dau na ddeud teini'n deif ei gilydd. A newydd yn onest, o'n i'n edrych ymlaen at y cyntaf, cos oherwydd o fi'n hen, dwi'n cofio'r sioe teledu'n iawn pan o'n i'n ifanc oedd un o'r sioe ar ni'n licio fwyaf nad o Edward Woodward, tro cyntaf fi wedi gweld Edward Woodward, cyn y Wicker Man ac yn y blaen. So o'n i'n edrych ymlaen at y cyntaf, ni'n meddwl, ia, reid, wedi cyrs ni'n Denzel yn hwn. So hwn yn gwybod yn gret, a do'n i ddim yn fan o'r ffilm cyntaf, o gwbl. O'n i'n teimlo bod yna o'r storiau yn efo reit wan, yn wedi gadarn efo Chloe Moretz, sydd yn actor as da iawn, o chwarae fatha'r prostitute, Russian prostitute, no, do'n i'n deall yna gwbl. Ac, ond oedd darna, darna erchyr, lle darna violence yn efo, yn gret, reit, wan. So dwi'n mynd i'r ail, yn i'n meddwl, oce, we'll see. Mae'n rili really da. Mae well na'r cyntaf, a beth dwi'n licio amdano fo di. Yndi, mae'r strwythyr un peth, mae gen ti 2 neu 3 peth, mae wrthi'n dilio fo ag yn y blaen. A di'r stori o pam bod o'n mynd ar ôl, o pobl yn mynd ar ôl, yn diwedd y ffilm, sa'n byd newydd iddo fo, sa'n byd greiddiol iddo fo. Ond mae gen y ffilm, mae'r ffilm di peisio'n fydd. Mae'n paran hir, diolch yn sort, mae'n 2 awr, ond mae'r peising jyst fel yma drwy ddo fe gyd. Mae'n jyst yw blip bach bob un a hyn pan mae'n waldio pobl. Ond ar y cyfan, dyna fedio, ond mae'n mor siŵr oedd hyn, gen ti elfen a lethal weapon yn efo. Gyn ti elfen o commando yn efo, gyn ti elfen o witness yn efo, so mae yna deimlad 80 efo. A rhywbeth o sioi wedi dod ar 80, mae hynna'n rhywbeth nath apelio i fi yn fawr iawn, iawn, iawn. Nes i enjoyo fo gymaint yn enwedig y darddwytha sydd syth allan o witness, sydd allan o'n byd wir. Nes i enjoyo fo gymaint oes i allan jyst yn gobeithio fod yn arall. Gyda'n deim byd mwy, na gobeithio fod yn arall. Ewch chi weld o, Equalizer 2, very good. Alright, diolch yn iawn. Ymwchiad fel bob tro, ac mi fyddai'n ôl yn ddian efo mwy o reviews, diolch yn iawn.